Halo abang-abang empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Gue kesini mau jelasin semuanya ke lo soal cowok yang sama Bella. Pasti kemarin lo udah lihat kan? Iya bang, saya ambilin minum dulu bang. Ya udah cepetan. Jadi abang kesini mau jelasin semuanya, Ing, biar kamu gak salah paham. Abang tahu kalau kemarin kamu gak nemuin Bella kan? Iya bang, habisnya gak enak takut ganggu. Pasti kamu ngeliat Bella berduaan sama cowok lain kan? Iya bang. Makanya abang kesini mau jelasin kalau laki-laki yang sama Bella itu namanya Dr. Hakim. Dia yang terapi Bella di Singapura, Ing. Dia juga yang nemenin Bella kemana-mana. Tapi cuma sebatas dokter sama pasien doang, Ing, nggak lebih. Tapi kok dia ada di sini bang? Karena Bella belum 100% sembuh. Jadi demi kebaikan Bella dia ngikut ke sini. Dia orang Indonesia juga, jadi sekalian pulang kampung. Pantas Bella belum ingat sama saya. Makanya kamu temuin Bella dulu. Siapa tahu kalau ngeliat kamu Bella jadi ingat. Kalau bisa tiap hari kamu ke rumah. Saya paling nggak bisa bang ngeliat orang yang saya cintai bercumbu dengan cowok lain. Sakitnya di sini bang. Cinta itu pengorbanan, Ing. Ya siap-siap berkorban. Ada pepatah India mengatakan, Dil tum kamere nehi me jahe. Setiap hubungan pasti ada cobaan. Maka gak ada salahnya cobaannya kita cobain. Begitu sekiranya. Bener juga sih. Ya. Aduh. Kenapa, Meng? Burung saya terlepas, Mang. Lah, lu bagaimana sih? Burung di kandang pakai terlepas. Tadi mau saya pakein pempes, Mang. Tangan saya digigit, jadi kabur dah. Lagian lu, burung dipakein pempes, kagak sekalian lu pakein bedak. Abis ah, kalau berak sembarangan banget. Ya udah saya pakein pempes. Malahan baru beli lagi. Belum juga sejam kali. Salah lu lah. Udah, saya cari dulu, Mang. Siapa tahu masih rezeki. Yaudah gitu dah. Ker, Brody, di mana kau Brody? Ker. Ya udah, saya cuma bisa nyaranin kalau kamu harus sering-sering ke rumah biar Bella inget kamu. Ya udah, ntar malam saya ke rumah bang. Ide bagus tuh. Soalnya kalau malam Dokter Hakim udah pulang. Tapi kok bisa ya Bella belum inget sama saya bang? Udah, kamu sabar aja. Bella pasti inget kamu. Iya makasih bang, udah semangatin saya. Ya udah kalau gitu saya permisi ya. Kagak makan dulu bang. Emang ada makanannya? Kagak ada sih. Kalau mau ntar saya masak dulu. Udah ntar aja saya makan di luar. Ya udah permisi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ternyata gue salah paham. Jadi dia cuma dokter. Tapi dokter kan manusia juga ya, punya rasa punya hati. Siapa tahu dia naruh perasaan sama Bella. Bodoh deh, ntar malam gue ke rumahnya aja, biar agak penasaran. Pok, lu ngeliat Brody kagak, Pok? Brody? Siapa, Ming? Burung saya, Pok. Namanya Brody. Buset dah, giliran anak dinamain Kohar, giliran burung dinamain Brody. Stres lu ya, Ming? Daripada saya namain Marni ya lu. Ngajakin ribut lu. Kagak, Pok. Udah, lu ngeliat burung gua kagak, Pok? Burung yang bersayap? Apa burung yang tak bersayap nih? Burung yang bersayap lah. Kagak. Gua kagak ngeliat burung lu dari tadi. Ngomong apa dari tadi? Buang-buang waktu aja lu, Pok. Biji kecapi. Lu yang nanya, lu juga yang marah-marah. Gua sedot hilang lu. Udah sana lu, ini dari depan gua. Makanya, Meng, kalau miara burung yang kagak ada sayapnya, biar kagak bisa kabur. Apalagi kalau miara burung tak bertulang. Wow, amazing. Hai. Pak Rohili? Iya. Loh, Bella kenapa? Nggak tahu, Pak, tiba-tiba kepalanya sakit. Yaudah, ayo bawa ke kamarnya. Iya, Pak. Yaudah, Pak, kalau gitu saya permisi pulang. Tapi Bella nggak apa-apa kan, Dok? Mudah-mudahan nggak apa-apa. Tadi udah saya kasih obat juga. Mungkin ada yang bermasalah sama ingetannya. Kalau ada apa-apa, telepon saya aja ya, Pak. Pokoknya Bella nggak boleh ketemu sama cowok lain dulu ya, Pak, kecuali saya. Loh, emang kenapa, Dok? Ya nggak apa-apa, biar Bella lebih cepat sembuh. Oh, begitu. Ya baik, Dok. Ya udah, kalau gitu saya permisi ya, Pak. Iya, Dok. Ya ampun, Bel. Mudah-mudahan kamu cepat sembuh ya, Nak. Makasih ya, Bang, udah mau jemput Caca. Ya iyalah, baru di Bang jemput. Nikah juga Abang mau. Kek. Sabar ya, Bang. Orang sabar bibirnya lebar, Bang. Hihi. Kan Abang udah sabar, makanya bibir Abang tambah lebar ini. Iya, tadi Caca beli makanan buat siapa sih? Buat Mamat, Bang. Mamat? Oh, Caca punya cowok lain selain Abang itu? Iyalah, masa iya dong? Kok Caca tega sama Abang? Selingkuh terang-terangan. Ih, kok nangis? Cengeng banget jadi laki. Cowok mana yang kagak sedih kalau wanitanya selingkuh? Lagian kan Mamat kucing Caca, Bang. Masa cemburu sama kucing? Dah, ngomong kek. Kalau Mamat kucing, wanita emang suka banget mainin perasaan. Cowok juga sama aja. Kamu kemana aja, Ing? Bapak kangen. Toing nggak kangen sama Bapak? Oh iya, Bella bagaimana keadaannya, Pak? Bella masih di kamar, lagi tidur. Tadi siang kepalanya sakit. Tapi nggak apa-apa kan Bellanya, Pak? Kata dokter sih nggak apa-apa. Mungkin dia butuh istirahat gerak. Emang nggak ada dokter cewek, Pak? Ngapa harus cowok sih dokternya? Bapak juga pengennya dokternya cewek. Sekalian ngurus Bapak. Tapi kan dari rumah sakitnya dokternya cowok. Masa dioplas dulu jadi cewek? Gak mungkin kan? Bercanda mulu. Biar gak tegang, Ing. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga. Bel, si Toing mau ngomong sama lo. Ngomong apaan, Bang? Iya, Bel. Bella mau nggak jadi pacar Abang? Serius, Bang? Iya, serius. Nggak mau, Bang. Ya, kagak mau. Bagaimana ini? Kalau kagak mau, ya udah, Ing, jangan nangis. Wah, nggak mau nolak maksudnya. Bella mau kok jadi pacar Bang Toing. Iya, Bel. Namanya juga anak laki-laki, Ing. Biar tua begini, tapi masih mau sama gadis-gadis muda. Masalahnya, gadis mudanya mau apa kagak sama Bapak? Itu mah urusan gampang, Ing. Tinggal dikasih duit juga mau. Buktinya kemarin ada aki-aki nikah pakai cek 3M. Ya udah, terserah Bapak aja dia. Yang penting Bella dulu sembuh. Kalau Bella udah sembuh mah, Bapak mau nikah lagi juga kagak masalah. Nah, gitu dong. Bang Toing. Bella.